Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 22, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Chin ralkap panga mualliam, CNO, CNDF, DSA an kah. Lawnglung peng do awknak ah ralhrang 15 thi in mipi ralkap ralṭha pathum in an nun an hlan. Ngazun khuapi sin suaktu ralhrang motor rual do an tuar ih palik bawi pahnih le Pyusawṭhi 40 an thi. Wantu peng do awknak ah ralhrang pathum an thi ih pasarih an kai. Meithal zun 10 le ralthuam pawl an long ah. Ralhrang in hmai kum kum hrek hlanah Sakai ramṭhen, Manli ramṭhen le Makui ramṭhen sungih PDF pawl control mi pengpi zaten lakkir thluh an tum timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ralkap panga mualliam. Chin ramkulh Falam peng sungah December ni 20 ih do awknak ah khan Chin ralkap panga in ram le miphun hrang an nun an hlan, tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Mualliam pawl cu CNDF pakhat, CNA pakhat, CDF Lautu pakhat le CDF Zotung pahnih pawl an si. Mizan December ni 21 khalah do awknak sosang peh lai ih Chin ralkap lam in mualliam an um bet nain a zat thei a si hrih lo. Ralhrang lam khal thi le hriamtuar an tam, tiah Chin ralkap lam in an sim. CDF Zotung ralkap a simi paralṭha pahnih cu an tiamkam vekin miukbettu ralkap thuneihnak ṭha lo a hram in phong ding le Federal Democracy rampi dinsuah theinak ding hrangah ral an do rero lai. December ni 20 ah khan Falam Kali karlak kahdohnak ah an nunnak a liam. Ram le miphun hrang nunnak petu paralṭha pahnih cu CDF Zotung in upatnak sang bik kan pe ih tantami an sungkua pawl khal kan tuarpi tuk, tiah CDF Zotung cun thu an suah. Cuvek thotho in Falam peng sung kahdohnak ih nunnak petu Salai Bawi Hrin Thang khal CDF Lautu Supporting Committee in upatnak sang bik an pek thu le tantami sungkua pawl khal an tuarpi thu an than ve. Chin ralkap palai cun December ni 20 sun nazi 12 le minit 30 hrawng ihsin zanlam khuamawt tiang do awknak a sosang. Cawl lo rori in puak awn theih ding a um. Ralhrang lam thi le hriamtuar an tam ruangah ralkap commission in vanzam le drone pawl tiang an hmang ih Chin ralkap lam khalah thi le hriamtuar kan um ve, tiah media a sim thei. A liamcia October thlacem hrawng ihsi khan Falam khuapi la sal dingin hmun kip ih hong sotu ralhrang tam zet cu Chin ralkap ṭangrual pawl in an rak kham ringring ruangah tuini tiang Falam khuapi an thleng thei hrih lo. Ralhrang pawl lakah hin a tam sawn cu Division 77 pawl an si, tiah Chin ralkap lam in an sim. CNO, CNDF, DSA an kah. Falam kan timi cu khawmhmin a si. Atu Falam peng sungih a ummi phunhnam 11 pawl lawng khi Falam mi an si lo. Falam khuasung ih a ummi Kawl, Vai siseh, Tuluk tivek pawl khal kan zaten Falam mi kan si thluh. Curuangah Chin Falam mi na sinak hi khuitawk na thlen khalah na thla in na tan thei cuang zik lo. Tansan tum khal awla na pi na pu pawl ih sulphumnak, na nu na pa ih suakkehnak ram khua a si thotho. Cuvekin khuitawk ram nuam ram ṭha khalah va um awla na thinlung, kan thinlung sungah cun kan Falam, kan khuate tiin kan hlam, nan hlam ringring ko ding. Cuti ih na thlah, na tansan thei cuang lo ruangah tui kan do thengnak ah kan ti theinak zawn cio in kan tel tengteng a ṭul. Cuti si lo ih daiten um men le ti theinak zawn ih in bom ah maw, bom lo ah maw, kan miphunpi bomnak cu khui in sim aw ra thotho ding ih kan miphun cu kan hlawhtling thotho ding. Cumi tikah kanmah ih kan lo hnawl lo hmanah a thu le hla in a lo hnawl ding. Nang cu hnawl na si ding. Curuangah daiten um men loin na ti theinak zawn in dothlengnak ah tel ve aw. Cule kan CNO, CNDF hi atu hnak ih cak sin le tluang sin ih ke a karh thei sinsinnak dingah cun Laitlang Lairawn le ramleng ih a ummi Falam miphun a ti awmi kan zaten kan ṭanrual a ṭul a si. Cun a hlan ih in rak bom zo vekin tu khalah siseh, a ra lai dingmi kan hnaṭuan pawl ah nan theitawk suah in in bawm hrih ko uh. In bomnak hi a lak a si hrimhrim lo ding. Ṭanrual cu cahnak a si, tiah CNO, CNDF, DS cun a sim. Lawnglung peng do awknak ah ralhrang 15 thi in mipi ralkap paralṭha pathum in an nun an hlan. Ṭanintai ramṭhen Lawnglung peng do awknak ah kap hnih thi le hriamtuar um in ralhrang lam minung 15 an thi ih mipi ralkap lam ihsin paralṭha pathum in an nun an hlan thu Lawnglung peng mipi ralkap Pakapha in tini sun December ni 21 ah mipi theihternak an nei. Ralkap commission pawl cun Lawnglung khuapi ihsin minung 100 lenglo thawn khuapi thlanglam khuate pawl cu kan dung November ni 10 ihsin hmunram an nor ruangah atu vek ih doawknak suakmi a si, tiah an sim. November ni 10 ah Nginmaw khuasung luttu ralhrang pawl thawn nazi 1 lenglo sung an kah awk thu an sim. Cumi hnu December ni 12 ah khan Nginmaw khua ihsin Zinbuk khua Siung ṭaw lam hmunram nor ih fehtu ralhrang pawl cu lamzin ihsin sun hnu nazi 1 hrawng tiang kharkhum ih do an tuar ruangah tuarna neknek in Lawnglung khuapi sung tiang dung an sipsal, tiah Lawnglung Pakapha in an sim. Hmunram nor ralhrang pawl cu December ni 14 ah Sitpi khua an lut ih Sitpi phungkitawng kiang ṭanhmun an khuarnak hmun cu drone thawn an do bet. Cumi ruangah ralhrang pawl cu khuasungah dung an sipsal, tiah an sim. December ni 15 ah Lawnglung khuapi sung ihsin Lette Sitlang lam pantu ralhrang pawl khal drone bom thlak tuar in Lawnglung khuapi lam ih dung an sipsal thu an tarlang. Himi doawknak sungah ralhrang lam a mal bik minung 12 an thi ih minung 15 in besia tukin hriamhma an tuar. Cuih tlunah mipi ralkap lam khal in paralṭha minung pathum in ram le miphun hrang an nun an hlan ih paralṭha pakhat in hriamhma a ngah. Lawnglung mipi ralkap ṭuanvo neitu pakhat cun Lawnglung khuapi sungah cun hmunram nor ralhrang pawl an um ringring lai, tiah a sim. Hmunram nor ralhrang pawl cu Lawnglung Pakapha, DNLA drone ralkap, Spring Guerrilla Force, Lawnglung Tanmani Likpia ralkap, Student Revolution Force, Federal Duance ralkap le Dona Company 7 pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Ngazun khuapi sinsuaktu ralhrang motor rual do an tuar ih palik bawi pahnih le Pyusawṭhi 40 an thi. Manli ramṭhen Ngazun khuapi sinsuaktu ralhrang motor rual cu mipi ralkap pawl in bom puai an rak do ruangah ralhrang lam mithi tampi an um, tiah TGYR Minchian pengkulh Battalion 11 sirsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung December ni 19 zinglam nazi 7 hrawngah Ngazun ihsin Asi Ṭadau peng, peng 14 lam pantu ralhrang pawl ih kenda truck pakhat, motorpi pahnih le light truck pakhat pawl cu Ngazun khuapi thawn meter 4000 hrawng an thlen zawngah mancia ih rak bawhtu mipi ralkap pawl in bom an rak puahmi a si. Doawknak sungah kenda motor ih to Pyusawṭhi hruaitu Miu Ming Khai kut hnuai, Pyusawṭhi training ṭheh pekte minung 40 lenglo le palik bawi pahnih cu a hmun rori ah an thi, tiah an sim. Doawknak ngaingai cu minit 15 hrawng lawng rei ding. An rat ding thu an sunglam ihsin thu kan rak ngah cia ruangah kan rak bawh. Lamzinpi kiang lihong luannak ihsin kan bawh ih ziangkim kan hmu in kan thei ṭheh. In kap hlah uh, kan hriam aw zo, kan pe aw ding ti vek ih an aihramnak authawm pawl tiang kan thei ṭheh, tiah TGYR Minchian pengkulh Battalion 11 ṭuanvo neitu cun a sim. Doawknak sungah ralkap commission pawl ih kenda motor pakhat an la ngah nain Ngazun khuapi thawn a nai awk tuk ruangah khuapi sung ihsin ralhrang pawl motor paruk thawn an ra thleng ih an thilri zianghman la man loin dung an sipsal thu an sim. Himi doawknak cu TGYR Minchian pengkulh Battalion 11 Special Task Force Ngazun le 925 ralkap pawl ṭangrual ih an dokhawmmi a si. Wantu peng doawknak ah ralhrang pathum an thi ih pasarih an kai. Meithal zun 10 le ralthuam pawl an long ngah. Sakai ramṭhen Wantu peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang pathum thi in pasarih an kai tlunah meithal zun 10 le ralthuam tampi an long ngah, tiah Wantu peng Pakapha in mipi an theihter. Mizan December ni 21 ah khan ralkap commission Division 33 hnuai ih Wantu peng hrambun Khamaya 120 Battalion ihsin mipum 80 lenglo thawn puaksuaktu hmunram nor ralhrang pawl cu Oka khua le Amakhan khua an ur hnu Ngiaungpinta khua an thlen lai PDF ṭangrual pawl in lamzin ih an rak kahmi a si. Kahdonak ah ralhrang lam ihsin minung pathum an thi ih minung pasarih an kai. Cuih tlunah ralhrang pawl kut sung ihsin meithal zun 10 le ralthuam tampi an long ngah ih PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan ve, tiah an sim. Doawknak sungah ralhrang pasarih kan kai ih an zaten meithal an keng thluh. Tlunlam thuneitu pawl in an thuhla an rel ding ih hremnak an pe ding. Kan lon ngahmi meithal hi zun 10 hnakin a tam, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Himi doawknak cu Kawlin pengkulh Battalion 4 Deputy Battalion Commander Ngaye in a kaihruai ih a kut hnuai paralṭha pawl, Wantu peng Pakapha paralṭha pawl le drone ralkap pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Ralhrang in hmaikum kum hrek hlanah Sakai ramṭhen, Manli ramṭhen le Makui ramṭhen sungih PDF pawl control mi pengpi zaten lakkir thluh an tum. Ralhrang in hmaikum kum hrek hlanah Sakai ramṭhen, Manli ramṭhen le Makui ramṭhen sungih PDF pawl control mi pengpi zaten lakkir thluh dingin operation picang an fehpi thu Naypyidaw ralhrang palai in a sim. Ralkap commission pawl in November thla ihsi thokin Angia ram la sal dingin operation picang an fehpi ih, Yangkung dai, Alepai dai, Asihmiau dai, Ṭikan dai sit ṭhana chung hnuai ih battalion pawl, commando pawl le kefe ralkap pawl cu Angia ram la sal dingin operation an neiter. Angia ram operation cu hmaikum sung lailak hrilawknak ah an sunzomi pengpi pawl ah hrilawknak tuah thei dingin le pengpi zaten lakkir thluh sal dingin operation an neihmi a si. Lailak hrilawknak cu hmaikum kum hrek hrawngah tuah an tum tin kan thei, tiah ralhrang palai cun a sim. Tu ah hin ralhrang cun Sakai ramṭhen ihsin pengpi 10, Makui ramṭhen ihsin pengpi panga le Manli ramṭhen ihsin pengpi pathum ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thu an suah zo. Sakai ramṭhen ihsin pengpi 10 cu Ṭhichai, Indaw, Pinlebu, Myaung, Pale, Zinmapin, Dipeyin, Taze, Khin U le Wellet peng pawl an si. Makui ramṭhen ihsin pengpi panga cu Saw, Ṭhilin, Pau, Miai peng le Zisacu peng pawl an si. Manli ramṭhen ihsin pengpi pathum cu Nathuci, Sinku le Mukuk peng pawl an si ih Sinku peng le Mukuk peng pawl cu ralhrang pawl in an lakkir sal zo. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.